Уе зӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы креативон индустрийы райрӕзты фарстатыл ӕрдзырдтой Дзанайты Барисы разамындӕй ӕмбырды. Къабазы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй минут фӕстӕ радзурдзыстӕм. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ин нӕй, ма нӕ куст райдайдзӕй мӕнӕ аци фадӕтти. Цӕрджыты цинӕн Дыгуры районы тагъд байгом уыдзӕн ног сфӕлдыстадон тыгъдад. Культурон центры цавӕр уавӕртӕ уыдзӕн, уыимӕ дзы кӕмӕн уыдзӕн йӕ бон архайын, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Сӕйрагдӕр ӕдасдзинад. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ӕвзонг инспекторты конкурс. Уӕлахиздзаутӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Ӕркасты тыххӕй бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Цыппӕрӕмы дыууын ныртыккӕгӕм май парламенты Сергей Меняйло хатдзӕгтӕ скӕндзӕн хицауады куысты бӕрӕггӕнӕнтӕн, фӕнысан кӕндзӕн фидӕнмӕ нысантӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг йе рвылазон доклады радзурдзӕнис нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты тыххӕй. Ахсджиаг фарстаты хсӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, промышленнон къабаз, ахуырад, транспорты системӕ, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуыс. Комкоммӕ трансляци райдайдзӕн 12 сахатыл национ телеканал Осетия Ирыстон-ы эфиры. Бакӕсӕн ӕм уыдзӕнис интернеты, YouTube, ВКонтакте ӕмӕ Телеграмы, Сергей Меняйлойы аккаунты Телеграм ӕмӕ ВКонтакте. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады сӕрмагонд сайты. И в эфире радио FM Алания. Сергей Меняйло Мӕскуыйы фембӕлд нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл федералон агентады разамонӕг Игорь Бариновимӕ. Ӕрдзырдтой нацитӕ ӕмӕ конфесситы фарстатыл, мадӕлон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕныныл, экстремизм ӕмӕ терроризмы профилактикӕйыл, адӕмты культурон хицӕндзинӕдтӕ бахъахъхъӕныныл, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ граждайнаг иудзинадыл. Ӕрвылаз 2016 азӕй Цӕгат Ирыстоны хицауад ӕмӕ федералон агентад бафыссынц бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйӕн федералон бюджетӕй радих кӕнынц субсиди, баххӕст дзы кӕнынц ӕхсӕнадӕн ахсджиаг мадзӕлттӕ, нациты хсӕн ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнынмӕ. Игорь Баринов ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый фӕдыл хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Цӕгат Ирыстоны креативон индустрийы райрӕзтыл ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта йӕ Дзанайты Барис. Премьер фӕнысан кодта, ацы фарстамӕ республикӕйы уӕлдай ӕргом здӕхт кӕй ис. Бӕстӕйы президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ бакуыстой иумӕйаг стандартыл. Бахастой йӕм регионы креативон хъӕппӕристӕ сӕххӕст кӕныны фӕдыл амынддзинӕдтӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, къабаз ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. 2010 азӕй 2021 азы онг фӕфылдӕр 39% иннӕ секторты хсӕн. Ацы нымӕц дзурӕг у креативон хъӕппӕристӕ экономикӕйыл куыд ахадынц, ууыл. В марте текущего года руководитель нашей республики Сергей Иванович Меняйло подписал соглашение с Агентством стратегических инициатив по внедрению регионального стандарта. Республика первая на Северном Кавказе открыла опорную организацию Фонд развития креативных индустрий нашей республики. Сейчас важно определить приоритетные направления развития данной сферы в нашем субъекте. У нас республика довольно-таки интересная, имеет большое развитие по всем направлениям. И, конечно, внедрение нового стандарта, мы с вами уже это проговаривали, это, я считаю, самая главная часть. Хорзырдӕм ивддзинӕдтӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Дыгуры районы сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ бӕлвырд фӕивдзысты. Байгом дзы уыдзӕн райдзаст ӕмӕ нырыккон культурон центр. Сӕ курдиат дзы раргом кӕндзысты мингай сабийы, сӕхи фӕлвардзысты сфӕлдыстады. Культурон центры ма ӕрбынат кӕндзысты районы чиныгдон ӕмӕ театр «Сатирикон». Ӕппӕт куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гукаты Иринӕ. Ног сфӕлдыстадон фӕзуат фӕсивӕдӕн. Культурон центр кӕд байгом уыдзӕн, уымӕ бирӕтӕ ӕхсызгон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ам ӕрбынат кӕндзӕн районы культурӕйы хӕдзар дӕр, кафджытӕ ӕмӕ драмон кълӕстӕ, адӕмон инструментты оркестр, фӕндырдзӕгъдджыты къорд, вокалон труппӕ. Уыцы-иу рӕстӕг дзы сӕ бон архайын уыдзӕн 1000 сывӕллонӕн. Сарӕзтой сын ӕппӕт нырыккон уавӕртӕ. Райдзаст залтӕ, сфӕлдыстадон къордтӕн хицӕн агъуыстытӕ. Раздӕры бӕстыхайы сывӕллӕттӕ се ппӕт цӕугӕ дӕр нӕ кодтой. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ин нӕй, ма нӕ куст райдайдзӕй мӕнӕ аци фадӕтти, аци нӕуӕг галуанмӕ ӕрбацӕудзиан культурон галауанмӕ ӕма алкӕмӕн дӕр ӕхцӕуӕндӕр нин ӕй. Куд косгутӕн, уотӕ ка нӕмӕ цӕуй фӕсевӕд, сувӕллӕнттӕ, хеуонӕн дӕр. Ма мӕ зӕрдӕ син зӕгъуй, цӕмӕй хуӕздӕр хуӕздӕр фӕндтӕ, хуӕздӕр нифстӕ сӕ хӕццӕ ӕрбахӕссонцӕ, удта ма никкидӕр ба мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, ка нӕмӕ ӕрбацӕуа адӕмӕй, уонӕн ӕхцӕуӕн куд уа нӕ аци кӕдзос уавӕртӕ, рӕсугъд уавӕртӕ фӕййинун. Ӕма махӕн нӕ куст ӕй адӕмӕн. Ма адӕми зӕрдӕ куд рохс кӕна, куд ӕхцӕуӕн уа, хеуотӕ хъӕбӕр фӕндуй. Цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц егъау ивддзинӕдтӕ. Дыгуры районы чиныгдон у Цӕгат Ирыстоны рагондӕртӕй иу. Уый дӕр ардӕм раивдзысты. Раздӕры бӕстыхайы чиныгдоны фонды 35 000 экземпляры нӕ цыдысты. Ныр сын радих кодтой дыккаг уӕладзыг. Уӕлдай ныхасаккаг та у Дигорайы театр «Сатирикон». Уый дӕр ӕрбынат кӕндзӕн ацы культурон центры. Сӕ аргъӕуттӕ, сатирикон скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ спектакльтӕ сын ног хуызы аивадуарзджытӕ фендзысты нырыккон концертон залы. Хъӕбӕр мӕ фӕндуй, цӕмӕй нин нӕ фӕсевӕдон театр уарзонцӕ, цӕмӕй нӕмӕ цӕуонцӕ, айдадӕр сувӕллӕнттӕ нӕ фӕлмасӕ, ниййергутӕ дӕр, цӕмӕй нӕ алкӕддӕр цӕуонцӕ зӕрдӕрохсӕй нӕ спектакльтӕ ма нӕ сказкити фӕсте. Ебал ӕз хъӕбӕр архайун, удта архайдзӕнӕн, цӕмӕй нӕ фӕсевӕдонцӕ зундгин ӕма амондгун. Национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты центры арӕзтадӕн рахай кодтой 157 милуан сомы. Объект ныридӕгӕн у цӕттӕ, ӕрмӕст ма йӕ хъӕуы ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Аци культуры галуан аци анз байгонӕй махӕн Дигорай ма хъӕбӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн. Конд ӕрцудӕй нацпроект «Культурӕбӕл» 100 миллиони мардӕг хуӕздӕр си адтӕй ӕхцатӕ федеральный бюджеттӕй, идарддӕр нӕхе бюджеттӕй идардзиан, ма си ци сувӕллӕнттӕ архайуонцӕ, аци бони ма хъӕбӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ сувӕллӕнттӕн, нӕуӕг уинетӕй цӕхӕн рӕвдзитӕ си ес, хуарз уавӕртӕ си ес, ма сӕ уже фӕндуй хъӕбӕр архайун аци нӕуӕг галуани. Цымыдисаг та ма уый у, ӕмӕ ам фадӕттӕ арӕзт ӕрцыд канд сабитӕн нӕ. Сӕ рӕстӕг дзы ӕрвитдзысты хистӕр кары адӕм дӕр. Уыдон ӕхсызгонӕй цӕудзысты концерттӕ ӕмӕ спектакльтӕм. Культурон центр йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ацы аз. Гукаты Ирина, Калманты Зӕлинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн хорз фӕрӕз. Паддзахадон автоинспекцийы управлени ацыд фӕндаггон змӕлды ӕвзонг инспекторты ӕркаст. Ӕдасдзинады цалх 2024 скъоладзауты ахуыр кӕны фӕндагыл цӕуыны фӕткыл. 50 сывӕллон сӕ зондзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой фӕндаггон змӕлды домӕнтӕй. 10 азӕй 12 азы онг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ баххӕст кодтой хӕслӕвӕрдты фондз къӕпхӕны. Се хсӕн фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын, дыууӕ сӕрмагонд фӕзыл велосипед скъӕрын зонын. Ерысты кӕронбӕттӕны уыд сфӕлдыстадон хай. Алы къорды дӕр фӕйнӕ дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ чызджы. Уыдон сты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты хуыздӕртӕ. Бирӕтӕ ерысты фыццаг хатт нӕ архайдтой. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты федералон ӕмвӕзадыл. Ӕвзонг инспекторты конкурс у традицион. Саразынц ӕй ахуырады министрад ӕмӕ автомобилистты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнады регионалон хайад. Ацы хатт ерыстӕ сбастой бинонты афӕдзимӕ. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй стырӕй ГАИ кусон ӕмӕ мах ацы конкурсмӕ цӕттӕ кодтам мӕй. Благодарны очень. Ам цы ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдонӕн мӕ фӕнды бузныг зӕгъын. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, сывӕллӕттӕ иууылдӕр куыд дзӕбӕх сты, уый. Иттӕг хорз сӕ бацӕттӕ кодтой. Бузныг фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны инспекцийы кусджытӕн, мадзаларазджытӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕсивӕдӕн ахӕм конкурстӕ пайда сты. Сабийӕ фӕстӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц фӕндагыл цӕуыны фӕткыл. Цӕгат Кавказы аивӕдты паддзахадон институты раззагдӕр ахуыргӕнджытӕ скодтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинадӕй студенттӕн фӕхай кодтой вокалон ӕмӕ хореографион факультеты декан Вячеслав Лопатин ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хистӕр педагог Ирина Лопатина. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой культурӕйы колледжы оркестры профориентацион концерт. Акодтой уырыссаг адӕмон зарджытӕ. Педагогтӕ концертӕн аргъ скодтой, архайджытӕн радтой сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ республикӕйы культурӕйы колледжы вӕййынц ӕппынӕдзух. Абон та махмӕ рцыдысты нӕ уарзон адӕм институт искусств кӕй хонынц Налцыччы, уырдыгӕй нӕм ӕрбацыдысты сӕ хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Уый тыххӕй ма алы ахуырдоны дӕр ис ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ дарддӕр ахуыр чи кӕндзӕн, ахӕмтӕ. Мӕ абон мӕнӕ ацы дыууӕ адӕймаджы уыцы сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуой, мӕ райсом сӕ институты куы ахуыр кӕной, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕн тынг раст. Ӕгас дуне ӕвддӕсаздзыд Гетойты Элеонорайы цӕстытӕ Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы байгом ӕрыгон нывгӕнӕджы равдыст. Йӕ куыстытӕ цӕттӕ кодта ӕртӕ азы дӕргъы. Ӕдӕппӕтӕй адӕмы размӕ рахаста 30 нывы, ӕвдисы дзы глобалон фарстатӕ. Террористон акты ныхмӕ плакаттӕ снысан сӕ кодта Нурдост ӕмӕ Беслӕны цаутӕн. Нывты хсӕн ма хицӕнӕй фенӕн ис зындгонд поэтты портреттӕ дӕр. Экспозицийы ӕвдыст ӕрцыдысты бӕрӕгбӕттӕ дӕр. Уӕлахиз ӕмӕ космонавтикӕйы бон йе сфӕлдыстадӕй скъоладзау фӕндыд адӕмы ӕргом ахсджиаг темӕтӕм раздахын. Равдыстӕн аргъ скӕнӕн ис ахуырадон азы кӕронмӕ. Я бы хотела пробудить у зрителей интерес. Ацы равдыстӕй мӕ фӕндыд адӕмы ӕргом аивадмӕ раздахын, цӕмӕй ахъуыды кӕной ахсджиаг аиуварсгӕнинаг фарстатыл. Мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ равдыст адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, мӕ нывтӕ сӕм цавӕрдӕр ног ӕнкъарӕнтӕ кӕй райгуырын кӕндзысты, ууыл. Так как Эля Элеонора у курдиатджын чызг, йе сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ сты ӕгӕрон, тынг уарзы алыхуызон темӕтыл ныв кӕнын. Йӕ аивадон цӕстӕнгас у парахат, уый руаджы йӕ нывтӕ вӕййынц хъӕздыг алыхуызы ахорӕнтӕй. Сывӕллӕтты интеллектуалон хъӕзтытӕм ӕмхиц кӕнын ӕмӕ сӕ нӕ бӕстӕйы хъӕбатыртимӕ зонгӕ кӕнын. Скъоладзауты хсӕн шахмӕттӕй турнир ацыд национ наукон чиныгдоны. Архайдтой Алагиры, Ӕрыдоны, Ӕрӕф ӕмӕ Дыгуры районты минӕвӕрттӕ. Алы районӕй дӕр дыууӕ командӕйы фӕйнӕ ӕртӕ адӕймагимӕ. Фыццагкъласонтӕй хистӕркъласонты онг турниры архайджытӕ хъазыдысты шахмӕтты ӕппӕтдунеон федерацийы фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Ерыстӕй ссардтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Габеты Уазгерийы ном. Уый хӕстмӕ ацыд 17 азӕй, 17 азы дӕр ыл ӕххӕстӕй нӕма цыд, афтӕмӕй. Иу афӕдз бафтыдта йӕ азтӕм, цӕмӕй йӕ акӕной бархионӕй. Хӕстон цауты архайдта райдианӕй кӕронмӕ, уыд сгарӕг, стӕй танкист. Цалдӕр хатты уыд цӕф дӕр. Ветеран ӕппыныдзух фӕдзӕхста Фыдыбӕстӕ уарзын, уӕззау рӕстӕджыты та йӕ хъахъхъӕнын. 2000 фыццӕгӕм январы йыл сӕххӕст уыдаид 100 азы. Уый дӕнцӕгыл рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амонын хъӕуы патриотизмы бындуртӕ, зӕгъынц клуб «Родина-йы уӕнгтӕ. Сты мадзаларазджытӕ. Шахмӕтты турниры архайджытӕн радтой лӕвӕрттӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой дипломтӕй, майдантӕй, кубоктӕй, ӕхцайы призтӕй, стӕй стыр уӕлахизы тыххӕй чингуытӕй. Шахмӕттӕй хъазын иу азы мӕрдӕг сахуыр мӕ кодта мӕ фыд. Зонад фылдӕр кӕны ӕмӕ просто мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы хъазын. Ӕрцыдтӕн, цӕмӕй хотя бы дыккаг бынат райсон, фӕлӕ нырма только дыууӕ хатты амбылдтон. В этом году мы отмечаем. Ацы аз бӕрӕг кӕнӕм нӕ фыды райгуырды 100 азы бон. Уыдис фронты, архайдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Нӕ бинонты иумӕйагӕй бафӕндыд йӕ ӕнусон юбилеймӕ мӕнӕ ахӕм турнир саразын, цӕмӕй йын йӕ ном кӕстӕр фӕлтӕр ма рох кӕной. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.